Idaṃ supaṭipannādi guṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ sakkārehi abhipūjayāmi. ដោយអានុភាពនៃកិរិយានមស្ការថ្វាយបង្គំ ប្រកាន់បង់នូវឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួង ទាំងសេចក្តីអន្តរាយទាំងឡាយជាអនេកជន ទៅកុំបីមានសេសសល់ឡើយ។ សូមអនុមោទនាទាំងនេះ។ បាទ សូមបែរមុខទាំងអស់មកប្រសំកំណត់ ដើម្បីនឹងសមាធិនិកសិលអស់នេះណា។ Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. และจะตัวเอกสารนี้ว่า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samārāditabbaṃ. Āma bhante. Viriyasaṃvaraṃ sīlaṃ សីលជាច្រាំងជាទំនប់ Cattassa adhidhāsanaṃ សីលជាគ្រឿងញ៉ាំងចិត្តឲ្យត្រេកអរ Saddhañca sabbabuddhānaṃ សីលជាកំពង់របស់ព្រះពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គ Sīlaṃ balaṃ aparimāṇaṃ សីលជាកម្លាំងរកអ្វីប្រៀបផ្ទឹមមិនបាន Sīlaṃ āvudhamuttamaṃ សីលជាអាវុធដ៏ឧត្តម Sīlaṃ abharaṇaṃ seṭṭhaṃ សីលជាអភរណៈដ៏ប្រសើរ Sīlaṃ kavacamabhūtaṃ សីលជាគ្រឿងក្រោះដ៏អស្ចារ្យ Sīlena sugatiṃ yanti សត្វទាំងឡាយបានទៅកាន់សុគតិភពក៏ព្រោះសីល Sīlena bhogasampatti សត្វទាំងឡាយបានបរិបូរណ៍ដោយភោគសម្បត្តិក៏ព្រោះសីល Sīlena nibbutiṃ yanti សត្វទាំងឡាយបានទៅកាន់ទីរំលត់ទុក្ខពោលគឺព្រះនិព្វានក៏ព្រោះសីល Tasmā sīlaṃ visodhaye ព្រោះហេតុដូច្នោះសាធុសប្បុរសទាំងឡាយគប្បីជម្រះសីលឲ្យបរិសុទ្ធកុំឲ្យសៅហ្មងឡើយ។ សា